Ego, murakoze bisho nibisanzwe nk'uko natangwe ndabivuga urugamba rw'abatabazi rwa retabara ni resistance pour un état de droit nibisanzwe cane gose mu gihugu twavukiyemo mu gihugu twakuriyemo yuko haba abarundi badakeneye na gatoyi yuko retabara itera intambwe nini. Hariho abarundi badakeneye ko mu Burundi habaho ubutungane, hariho abadakeneye ko haba ubutungane, intwaro ibereye mu gihugu cacu kubera yuko ariyo ibagaburira. Hakaba n'abandi badakeneye ko ubutungane buhaja, bakumva bavuga bati twe turakeneye ko CNDD-FDD hava mugabo ivyo muca muvuga ngo haze etat de droit ntavyo dukeneye, kubera yuko ico turiko turankira CNDD-FDD nuko itubujije ama privilege twari dufise imbere. Bazi ko yari amaduha, bavuga bati jewe ico nsubiza nubwo CNDD-FDD yondeka nkagumana privilege nari mfise imbere nkazisubirako, ibindi nta na kimwe vyombabaza, ahubwo je ico ndayankira nuko inkuramwo jewe yaba yandeka nkajyana nabo nkaronka ayo ma privilege, kuko no gutandukanya abarundi dutahure ico ari co privilege na droit. Ikintu ufitiye uburenganzira nk'umurundi iyo ni droit, mugabo hakabaho ikindi uronka kukubera icuri, kukubera uko wavutse usa canke kukubera intara wavukiyemwo wewe ukakironka, mugabo abandi barundi ku bwinshi ico oye badashobora kugishikira. Ico oye bundi nico bita privilege. Hariho rero abarundi bashobora kuba bavutse bafise ama privilege kubera abavyeyi babo, hanyuma bakumva umenga jewe aga privilege kanje baragakozeko, ntibashaka yuko mbandanye ndakarya nyene niryohererewe, sishaka ko haza etat de droit ngo hagire uwundi aza aronka aho ashobora kugenda kwitwara ngo bihave binaboneka yuko umuvyeyi wanje ivyo yaronse nawe atabironse biciye mu nzira nziza. Nibisanzwe je ndanabiryoherererwa nukuri. Hariho abantu muravyumva bariko barantuka, bariko baratuka n'abandi bantu bose, ndabumva nkasinzira nkabumviriza, nkasinzira nk'akana gatoyi, kubera mvuga nti nibisanzwe bijanye n'urugamba. Abantu bari muri iyo filozofi ntibashobora, nibisanzwe ntibashobora gushigikira leta. Abantu bumva yuko ikibazo ca CNDD-FDD ari uko ni CNDD-FDD ikurikirana abatutsi, urumva duteza kuja hamwe nk'abatutsi tukagenda kubohora igihugu, ariko nk'abatutsi tutahura yuko abahutu bari musi yacu bategerezwa kuba ari abantu bari musi yacu badukorera nk'abacakara. Wumva abo bantu ntibashobora gukunda leta. Abantu bumva yuko abatutsi bari hejuru y'abahutu ntibashobora gukunda leta. Nibisanzwe kubera iki barayiraba leta barakavuga ati none mwebwe ntimuri mu moko, ntimuriko muraba valeur y'umuntu, hanyuma mukaraba ico ashoboye mukamushira mu kibanza ciwe ashoboye, mutaravye ngo ni kubera ari ubwoko bwiwe, hanyuma mukavuga muti uyu muntu nubwo ubuze wishimiriza ubwoko bwawe ntibice biguha avantage ngo kubera uri mu bwoko kanaka. Abo bantu, hariho abantu buryaye muhora mwumva, hariho ariko arabivuga bishuye ariko arabivuga ati hariho abantu bazoza tukavuga ivyayo mugatangara, usanga ari n'abantu bashobora kuba bari bashigikiye na runo rugamba, mugabo kubera yuko bataronse position bashaka ivanye n'ubwoko bwabo, abo bantu ugasanga bacitse très toxique, ugasanga nibo bantu baca bagenda babeshagura abandi barundi, ariko nibo bababwiza ukuri gituma iryo shavu barifise, kubera yuko hashitse ahantu bakababarira ati ivyo ari vyo vyose mwe muriko muvugira mu macakubiri, ivyo ari vyo vyose mwebwe ntituri kumwe, muraba yuko turi abarundi gusa tukeneye kuzana intwaro ibereye mu Burundi, mwebwe muriko mugomba intwaro y'abatutsi. Kirya gihugu cacu ntigishobora kuba igihugu gitwawe n'abatutsi, ni nkuko kidashobora kuba igihugu gitwawe n'abahutu ngo hanyuma ngo hagire aho gishika. Giteza kuba igihugu gitwawe n'abarundi kandi batahura, bakunda abarundi, bakavuga bati ntitubatwaye ahubwo turabarongoye, hanyuma turabakozi banyu, nimuturabe ivyo dukora, hanyuma mubonye tubikora neza mudushime, mubonye tutabikora neza naho mudukure muri byo turiko turakora. Mugabo ntituronke ico dukora ngo ni kubera ngo turabatutsi canke ngo ni kubera turabahutu.
ivyo bintu izo ntwaro zubakiye ku bintu vy'uko oye duteza gutahura yuko hariho abazishaka kandi abazishaka n'abantu deja baba bubakiye ku kinyoma kuko kirya gihugu ntikizopfa kibaye igihugu c'ubwoko bumwe hanyuma ico kinyoma baba bubakiyeko nta naho gishobora gushikana n'igihugu cacu Mwanda bivuga n'uno munsi sinogenda ntabigarutseko cane nimba hari ikintu nshimira CNDD-FDD nuko yaje nk'intwaro iza gutahuza abarundi sinzi bari bazetse ikibazo nuko igihugu gitwawe n'abatutsi ahubwo haje abahutu tuzotwagwa neza CNDD-FDD yaje kubemeza kubarira ati no hari ntaco mwari bwabona ahubwo mwahora mwidoga intwaro z'abatutsi reka tubereke n'intwaro z'abahutu ngene zimeze turayishimira uno munsi ko yaje ikagaragaza ikereka umurundi wari we wese abatariko barabitahura nibo bake nibo batera induru cane gose mugabo abarundi ku bwinshi baramaze gutahura yuko ikibazo s'ubwoko ikibazo n'intwaro mbi kandi duteza kubashigikira duteza natwebwe kubigaragaza tukaba benshi tubivuga duteza kugwanira intwaro irimwo intwaro ibereye intwaro y'abarundi bose intwaro iza ivuga iti amategeko turayafise aranditse agira kurikizwe ataravye ngo umuhutu canke umututsi nibamwica bakamwica kubera ari umututsi uwamwishe wese akagira ahagenda kwitwara kandi akumvigwa nk'umurundi umuhutu bagiye hakagira n'umwica canke akamwiba ikintu ngo ni kubera ari umuhutu akagenda akagira ahagenda kwitwara kandi akumvigwa hagize uwibwa akarabwa nk'umurundi yibwe n'uwumwivye akarabwa nk'umurundi yiba hanyuma imbere y'amategeko uko amategeko twese yanditse agasomwa atadutandukanije abarundi duteza kubitahura yuko hariho abatabikunda ko bigenda gutyo hariho abatabikunda banabizira bumva yuko uburundi ikibazo cabwo ari uko butwawe n'abahutu abo bantu ntibashobora gushigikira leta barayanka bakayanka kandi bakayankisha bati hakabaho n'abandi bavuga bati dutegerezwa kurwanira intwaro y'abatutsi abatutsi nibahaguruke bagende batware uburundi kuko nk'abatutsi bavutse nk'abatutsi bafise hormone canke DNA yabo nk'abatutsi kibaha kuba bafise leadership nziza urumva nibo batutsi bateza kuja ku butegetsi n'ububeshi abantu bafite ivyo bintu mu mutwe bakaza kubayagira leta mumenye neza yuko ntibazopfa bayivuze neza kandi mutahure yuko nibo bake cane gose burya abandi benshi abarundi ku bwinshi barabitahura none mu bihugu twahungiyemwo bitwawe n'abatutsi bitwawe n'abahutu ivyo bihugu abarundi bahungiyemwo babayeho neza bitwawe n'abantu biyemera nk'abatutsi kandi batwariye abatutsi n'ivyahe kusanga umuntu ari muri Europa ari we ariko aravuga ngo abatutsi nibo bateza kuja ku butegetsi Burundi muri Europa arimwo hatwaye abatutsi umuntu ari muri Amerika ico gihugu co muri Amerika gitwawe n'abatutsi gitwawe n'ukuraba tuvuga uti dutegerezwa kugwanira yuko igihugu gitwagwa n'abantu bakunda abarundi kandi banganisha abarundi bakavuga bati nta mwana n'ikinono setu ndayishimiye karibu cane mufata ijambo hanyuma ce twumva niyo nkuru ndayishimiye sindiko ndabumva neza ndayishimiye muko muravuga ari ekutere mwambaye murabe muyikura tugire igihugu tucitangira ndayishimiye ubu ndabumvise karibu nababwiye ko ari ubwa mbere nitabiriye kino kiganiro byari byangoye kugira isoze n'ikishyura mu murongo ni ukuri ndabashimiye cyane rwose nta kino kiganiro mwaduhaye nongera nshimira cyane rwose no gutabara nakwitangiye ariko nkaca ngaye abantu batera icumu no gutabara ni nka kurya
umugore n'umugabo bashobora kuba bashwanye mu rugo, ariko haza umubanyi aje gutabara, wa mugore agaca afatanya na wa mugabo bakarwanya wa wundi yaraje kumutabara. Ariko rede tabara ntabwo imeze nk'uko yoyo ntiraba ngo abayirwanije, kuko irwanira ineza ya twese. Ariko nyuma wa mudamu bivanye n'uko kuntu yarwanije abaje kumurwanira, wa muntu yamurwanya aramutse yongeye kumurwanya acamushikanayo, kuko aba yabonye yuko atariko aratahura icyo ariko araharanira. Rero n'ukuri ndiko ndaraba pe, nuko abadamu abakenyezi nkanjye nobaterera akamo ko kugira bitabire ibi biganiro, bongere bitabire no kugira iki, no kuba kumwe na Rede Tabara. Ibi biganiro pe ndabashimiye cyane rwose, mwa kino gihe ndiko ndabibona byari bikwiriye cyane rwose, kandi mugize neza cyane rwose. Imana ibahezagire, muzoze muribuka mwongera mukwibuka umwanya wo kuba kumwe namwe. Turakoze cyane, ndayishimiye n'ukuri. Karibu kandi mu biganiro. Nibutse abariko barumviriza yuko bino biganiro bamubisangiza abantu bazi kuvyumviriza. Bino biganiro tubikora kugira ngo ducane itara, kugira ngo twatse akabuji. Iyo ufise akabuji kawe katse ubona kariko karazana umuco, ukagenda kwakiriza uwundi muntu gwawe nikaca kazima. Hanyuma iyo mubaye benshi mufise ububuji bwatse, umuco uraboneka. Ni ukuvuga rero, nimba akabuji kawe kariko karakagenda wakirize n'uwundi muntu, genda ale apporter la bonne nouvelle, mubabarire. Jewe birandyohera cyane rwose, birandyohera kuko igihe cyose ngize space haza abandi bantu bashasha. Kare imbere yuko ngira space ibintu vyariko biravugwa, bariko baravuga leta bara ntibaho, n'ibintu nanguye kuvuga ngo n'ibintu ngo by'abantu ngo babiri batatu, none ko ku munsi uko tugira space haza abandi bantu bashasha. Kwaho tugiye nivyo tubona, haguma haza abandi bantu bakaza nabo nyene bakayishingira intaye, bakemera bakabashigikira. Leta bara iri muri ibyo bihugu byose. Jewe ndabisubiramwo ntarabiyenteresa ko narabyumva gusa. Leta bara nta muntu yari bwaze no kunyimbarira, ariko kuva nangwe kwiyenteresa ko nanje nkacana akabuji kanje, nagumye mpura n'abandi bantu benshi bampa amayisware kuva ryari bayishigikira ivyo bagiye bacamwo, baranyigisha ibintu byinshi. Kandi abantu bose nagiye mbona duhura n'abarundi numva bafise ivyiyumviro, mvuga nti ese baba benshi, ese abarundi bose aho bari baba bariko bavuga nk'ivyo, tugahaguruka twese tukumva yuko hariho icambere, hariho urgence yuko abarundi twiyumvira gutyo, hanyuma tukabishira no mu ngiro, tukavuga duti turavyemeye, turavyemanze, abantu nta rundi rurimi bumva, turahagurutse, turashigikiye abagiye kuvuga ururimi nkabo. Hanyuma duhindure ibintu, tubihindure, ejo tuzohore tubibona muri histoire, tubisoma mu bitabo. Aha hantu hose muri, ndabibutse, hose muri hafise abahaseseye amaraso. Amadwa yose mufise mu bihugu birimwo kugira ngo bibe ibihugu vyakira n'impunzi neza, ni ukuvuga ko hariho ababigwaniye. Na twebwe duteza kwandika amateka nk'ayo, tukava kubonwa nk'agahugu gatwawe na Ndayishimiye twama tubona ariko aratumaramaza mu makungu, kumwe n'abantu bo hanze baba bariko baramuvuga, bakaturaba bakavuga ati none mwe nta na kimwe mufise mwo kwibwira. Natwe tuzohore tuvuga duti harabaye intwaro zadushikanyaho ibintu byose byari bibuze, abantu bose bari hanze, abari bafise ijambo yari abantu bavuga ibintu bisambura gusa. Harabaye ico gihe, ariko ntihakiri. Imbere ko duha ijambo ntuzenye nkuru, kuko nguma ndababarira utuntu tumwe. Hino mba mu mahanga hariho umurundi afise umwana w'imyaka 13, aheze imyaka 2 yaramutwaye ijya mbere mu Burundi. Umwana yagiye ajanye na nyina i Burundi.
araryoherwa vraiment umwana yari rya mbere agiye i Burundi agaruka yabona n'ikirundi cagarutse araryoherwa vraiment uno mwaka se nawe agomba gusubira uwundi arabarira umwana ati urumva rero tujana uwo mwana afite imyaka 13 ico gihe urumva yari afise 11 aza yumva umwana mubariye ati je ntidusubira nayo aratangara tiguti kandi ico gihe wararyohewe ati tereka ndabikubarira ntidusubira nayo umwana yagiye afise imyaka 14 hariya yarabibonye ego mararyoherwa no kubona yagiye i Burundi ego mararyoherwa no kubona yabonye nyokuru mugabo ntiduhendane uwo mwana araraba abantu babanye ngaha b'abarundi akaraba n'ingene basa aragenda agashika i Burundi akabona abantu basa n'injara aragenda agashika i Burundi akabona abantu bariko baganira ngo nta gitoro gihari akicara mu nzu vyitwa ngo yagiye gutembera i Burundi agasanga aguma yicaye mu nzu ntashobora no kugenda gutemberana hamwe kubera yuko babuze igitoro akagenda akabona abantu akabona ibintu ubuzima babayeho akagenda mu muryango akinjira mu bikoni vyabo akabona hari ubukene mwabarundi mu mugomba gusoboka mugenda i Burundi n'abana banyu bizobagendera gutyo nyene muzogira abana bumva yuko ntibakeneye gusubira kuja hariya hantu mwe muzi ngo mwaje kubaronderera ubuzima ngo bazoguma ari abarundi bazoguma ari abarundi ariko bazobakurikira bamere nkamwe nabo bakure bidoga ati none ntaco hinduka ntaco ariko babibona kandi baze babibabarira cette fois uwo mwana yaranse gusubirayo kandi ico gihe yagenda ubwa mbere yari yagarutse babona umwana umenga yararyohewe mugabo ntiyari afise amajambo bishirako haheze imyaka 2 uwarazi ingene bivuga akavuga ati ni wacu ariko mbabarira ahubwo banagize neza kubona atanagiye we yari gucagwa muri kijya gihe n'amatara yarahari ariko ndabibutse ikintu kimwe abo twari kumwe mwibarabara muri 2015 igihe twari mwibarabara ariko baraturasa tusubirayo tuvyuka kandi tugenda mwibarabara turiko twiyamiriza manda ya gatatu mu bintu byari byaduhagurukije kijya gihe harimwo ubukene harimwo intwaro mbi harimwo abantu ariko baricwa ariko harimo n'ubukene murundi wese uri kurumviriza kino kiganiro usubire urabi ukoresha amaso ya 2025 uno mwaka turimo usubire urabe ubukene twari turimo muri 2015 uzi ko hageze aho twibaza ngo twari ko turifinisha haje ubukene bwari urabishije amaso y'uno munsi uravuga uti nakijya gihe ahubwo twe twinyegeza no kuri station essence nk'abagore tugahagarara hajya kuri katikati abapolisi jana ariko ndababarira nti ivyo ari byo byose aha turi kuri station egera kure muturase ariko muturashe mutumbereze mwiyaranje ko ubwo rusase ruza gutumbera mu mubiri kuko rukaza kugwa kuri station tugasha d'ambassade yose irasha kubera ico gihe station yarimo essence uno munsi bimeze gute nta na kimwe gihindutse muri 2035 turashobora guhindukira tukaraba 2025 ngo hajya 2025 byari bikigenda hashobora kuba haraje n'undi mu president haraje ego none nkuru nziza ubu ntituhindukira tukaraba neva ariko aravuga tukavuga ati nkuru nziza yaratuma atagihindutse bizoguma bigenda biyangara abarundi nibaba ari benshi babandanya bumva yuko bateza kuriha ikiguzi cyo kudatabara gusumba kuri ikiguzi cyo gutabara bizoguma bigenda biyangara n'ibizohinduka kandi bizoba bivuye kuri inde bizoba bivuye ku barundi ku bwinshi bumva buri ico kiguzi reka twumve niyo nkuru karibu cyane tugira igihugu tucitangire gose nagomba ubwa mbere na mbere ndabashimire mwebwe mwiyumviriye kwatsaka kabuji mwiyumviriye kwatsira iri tara riratuma twumva tunezerewe twumva ko dufise abo turi kumwe batariko baravuga abenshi batavuga amajambo aduca intege cyane cyane nagomba nishure abantu bamwe ba byinshi mwabivuze bagiye baravuga ivyerekeye Rede Tabara umuhari wacu twese abarundi duteze amaso twese abarundi niho mutima uri
umuntu ashobora kuvuga ngo Rede Tabara ngo imyaka 10 bamaze ngo ntaco barashikako. Ndagomba ndamubwire ko peut-être atabitegereye atari ko arabikurikirana. Rede Tabara yarashitse ku bintu byinshi cyane gushika ubu kugira ngo n'abarundi bamwe babe bakiyemera bayizi nuko ifise intambwe nini cyane imaze kugaragaza ku bantu tuyikurikirana umwanya ku mwanya. Hanyuma nagomba gusaba abantu bayivuga nabi, iyo bayivuze nabi nkatwe bamwe tugorewe mu nkambi y'impunzi, umengo baba bariko baraducumita inkota ku mutima, kuko Rede Tabara niyo duhanze amaso, niyo tubona, abandi bavugira aho bicaye. Nagomba gusaba, nimba atacuri kurakora muri Rede Tabara, nimba utacuri kurakora kugira ngo Burundi buve muri ajya amaboko ya bijya bimwenye, wotuma wihorera, wotuma winumira ugaceceka, ukaza urareka gusamaza abari ku kivi, kuko hariho abantu bamaze igihe kinini bari ku kivi. Hariho abantu kuba ku kivi si kuja gufata umuheto gusa, kuba ku kivi si guterera ubwo buryo bwo mu maboko, no kuba ku kivi n'ukubwira uwundi icari cyo Rede Tabara niyo tuja. Utabishoboye ivyo urashobora kunuma ukareka kuyivuga nabi uko itari, kuko iyo bariko baravuga ibitabaho bashaka gusamaza abantu batabizi canke bakuze, baba bashaka kudutera agahinda twebwe bamwe tugorewe mu nkambi y'impunzi hirya no hino aho CNDD-FDD yadutaye tutari twavyiteguye. Hanyuma ico kintu Madame Pamela avuze ngo bwari ubukene, ariko ubu bukene buhari abarundi barimwo burokora amakara bugata. Abarundi gushikira isaha bamwe ntibaza aho bazokura amakaye, bivanye n'ikaye ukuntu amafaranga zigezeko kandi badashobora kuyahembwa. Benshi bahembwa intica ntikize, umushahara ntiwaduze ngo nuko amakaye yaduze, umushahara ntiwaduze ngo nuko umuceri waduze, umushahara wagumye ari wa wundi nyene. Rero gushika ubu abavyeyi benshi bariko bariyumvira ukuntu abana bazokwiga vyabayobeye, kandi murabona ko hageze. Ariko leta yoyo iriko iravuga yuko abarundi bose bahazi. Abarundi ntibabona iyo bariko baraja, no kurya rimwe ku munsi vyanse bivanye n'uburyo budahari. Rero abantu benshi no basaba ko twoja hamwe, tuje hamwe abarundi twese, tureke kuvuga ya muhaho twicaye, aho abantu bamwe baba bariko baramererwa neza. Abarundi benshi bamerewe nabi, si benshi bamerewe neza, abamerewe neza ni bake, abenshi bamerewe nabi cyane. Rero nibaze tuje hamwe, dufundikire ku mugozi umwe, tuje inyuma yabo batabazi batanguye. Tureke kwiyumvira ati nimba jewe ntarimwo ntibikunda ndavyica, nimba jewe batanshizemwo ngo baze bangira iki. Hariho umuntu umwe nabajije mu misi heze, ndamubaza nti none wewe ko wahora uri muri Rede Tabara ubashigikira kera mu myaka iheze ya 2018, ubu none uri hehe, uri mu biki? Ngo jewe gasha madame, ngo jewe nibatangura nkumva bamaze insemene bari mu Burundi, ngo jewe nzogira ico nkora nanje muri utu duke mfise, nzogira ico nterera. Nariko ni kubera iki dukunda ko amaraso y'abandi aseseka? Aba ariho tuzotanga, nimba ari ico gihumbi uzogitange ngo ariko bobo babanje gutangura. Kubera iki tutoba turagishize hamwe kugira ngo kizoje gukosora hahandi hari kubamba iskade, petete abariko barakora mu buryo tutazi bwo kugira ngo abatabazi babashe kuronka aho baca badatsitara, bagire amazi baronka aho bayagurira, agire amayinite, agire ayo mafaranga yo kugura ayo mayinite. Jewe nawe twafashe tugashira hamwe. Kubera ki urindira ngo mpaka baze bamare insemene bari mu Burundi? Reka nsubire inyuma rero kuri rya jambo rya wundi yavuze ngo nitwagera mu Burundi tuzobaryoza ayo bakoze tutarashika. Nukuri tuzoja muri nankana kweri. Hari abantu benshi bisamaza bagashaka no gusamaza abandi
bagashaka no kwica imitima y'abandi bafise aho bariko baragera, kubera bo bazi ivyo bakoze mu gihugu c'u Burundi, bibaza ko intahe niyafata ijambo izobakubita mu gahanga. Abo bantu turabafise benshi cyane bashaka kwikingira kugira ngo tugume muri aka kajagari, bobo bagume bamura abandi. Nabo abarundi benshi bagorewe hirya no hino no mu gihugu c'u Burundi, bagowe cyane, babure aho bazovugira kubera babandi bafise inyungu zabo tutazi, baguma bafovya ibikorwa vya Rede Tabara. Nyabuna nimureke tuje hamwe, ubugirigiri bugira babiri, ibigiye inama bigira imana. Kandi rero kinababaje, abarundi bafise uburyo nibo bantu benshi bashaka gusamaza abandi, kandi barabizi neza ivya Rede Tabara aho bigeze, baraza batabaza ivyo barimo, ariko kuko baba bashaka kugira ngo bahindure aba bantu bato bato, bababwira ati barababesha, mwakurikiye ubwije. Ariko ubu unyi baramaze gusobanukirwa, nabo abarundi benshi twarasobanukiwe, kuko ubu unyi turavyumva mu marezo sosio. Iyi space yoyo yaje arakabijya mu barundi benshi, ariko benshi mwumve ngo iyi space irabashikira. Turashaka gushimira cyane n'abarundi kazi bari mu gihugu c'u Burundi uyu mwanya boba bariko barumviriza aho banyegeye mu mwobo, kuko nk'ibi inyi bavyumvise babikumvanye hariya anyi iwacu, urumva baca bagucisha ku buhombo, kubera ata etat de droit ifise ariyo Rede Tabara igira ituzaniye. Nimureke basha mwebwe nuko mutaraburana mu butungane hari iwacu, urubanza rwawe rushobora gucibwa rukaja mu ngiro, ariko bakaruca, ariko wowe ukabura umuntu agushikira kuri tere ngo ruje mu ngiro. Abavyeyi benshi birirwa bararira kubera ubutungane. Umuntu ashobora kumarana urubanza imyaka 8 kandi waratsinze, ariko ukabura umuntu agushirira mu ngiro ubwo rubanza. Abantu bakaguma basirisimba n'amadosiye baja kurondera, birirwa barahagarara hariya kuri parke, bakabura abantu, bakaguma bakuzemagiza, bakabura kuza kugushirira mu ngiro urubanza, ukagugwa ubona. Ivyo nivyo dukeneye ko bazodukuriraho abo batabazi bacu bari imbere. Nimureke tuje hamwe vrema, nimureke tuje hamwe, duhindure igihugu cacu kigeze ahatemba, kigeze aho umwasi ashaka. Abana baronke amakaye bige, abana bagire education ibe yindi ya kirazira, habeho kirazira mu gihugu cacu. Erega igihugu kimaze kugera muri ja stade yo gukena kuriya, nta kirazira isubira kubaho. None wewe wohava ubuze umwana ijambo kandi utagira icyo umugaburira? Agiye niwe acaje kukuronderera rasiyo, amaze kukuronderera rasiyo rero ataragera aza gutegeka ivyo ashaka. Nta kirazira izosubira kuba muri iyo nzu, kuko wewe umuvyeyi ntuzo ufise ijambo bivanye na ca gihugu kibi. Nukuri ndabasabe abantu baba bakiri mu mwijima, muze mu muco, tusenyere ku mugozi umwe. Nukuri ndabibasavye, abantu bareke kuza barahagarara ku makontwari bivugira ya muhe, bivugira ayo bashaka. Hariho abandi bantu batigeze bacana n'imbabura, batazi ko ejo buzoca. Ivyo bintu nta murundi atabizi. Nimba uno munsi umuntu ashobora kubahagarara muri izo za Australia na Canada no muri Europe, ariko amenye kuziko iwabo ukuntu bimeze. Nimba ashobora kurungikira muhira nico cyo rirenza cy'iminsi 2-3, amenye ko hariho abandi bababaye. Sirtu nk'iki gihe cyo kujana abana ku mashuri, nukuri abavyeyi bagira batora amashashi, abavyeyi benshi bagwaye za stroke kubera ko uko batwara abana ku mashuri. Ariko hari igihugu ciza, umuvyeyi wese aramenya ingene atarataza akigisha umwana, kuko umwana iyo yize nibwo Burundi bwejo. Nagomba kunashimira abantu benshi bari mu Burundi bariko barafasha abatabazi, mu buryo ubu na buriya. Nagomba ndabatera intege n'ukuri, twese turi nyuma yabo, twese turi kumwe nabo. Bakomere, nuko urugamba sukuja kuri tere gusa, urugamba rurimo faso nyinshi yo kurukorera. Nukuri ababishoboye mwese, ushoboye kwigisha, ushoboye kubasenyera udukwi, ushoboye kubaha amazi, ushoboye kubaha paracetamol, ushoboye kubaha umuriro wo gucana, ushoboye kubereka inzira bacamwe ati iyo ni umwongo uguma n'udahuma. Uyo wese ariko arakorera abataba, ariko arakora ejo hazoza hu Burundi. Umuntu wese ashobora kuba yicara akigisha abana igihugu cabo, akigisha abana karanga, akababwira ati bane banje ejo tuzotaha. Nimwibaze nk'ubu abana twoba twarazanye
bafise imyaka 10, abana twazanye bafise 15. Bakaba bicaye mu makambi y'impunzi hirya no hino batazi ivy'igihugu cabo, bakaba bicaye muri ivyo bihugu vyo mu mahanga batazi ejo hazoza. Bantu b'Imana, kugira igihugu ni vyiza cyane, ni vyiza gose. Kugira igihugu ni vyiza cyane, uba ufise ijambo. Birakenewe rero ko twigisha abana bacu kuva ku mwana afise imyaka 7 akamenya igihugu ciwe, akamenya iyava. Abavyeyi bacu tukagerageza kuvuga igihugu cacu, tukagerageza kwigisha abana akaranga k'iwacu. Erega twebwe turiko turakura, ejo n'aba bana tuzoba turiko turigisha ukuntu igihugu cacu kizoyoboka. Nagomba shimire cyane n'ukuri abantu bose dusangira iki gicaniro ca Space, dukomere dufatane mu nda twigishe n'abandi ukuntu bakwiye kuva mu mwizimiza bakaza mu muco. Murakoze cyane, ndabashimira. Tugira igihugu tucitangira tucitangira n'amajambo arandenga. Ndanumva umenga ndashaka yuko abantu baba bariko baragwanya leta barabibuke Odile, bamenye ko bariko bankira Odile gutaha, bariko bankira Odile kuronka ubutungane. Kuko Odile yariko aravuga abafunzwe arabazi. Yanandengeye. Reka ko twumve komanda hanyuma Nyiramake nanje. Komanda, tugira igihugu tucitangira. Karibu go. bashimira abatabazi bose bari muri ino space n'abariko barayumviriza. Intare kazi n'intare mukomere mu fatane mu shimire kandi abantu bari Burundi bakorishije ijoro n'amanywa kugira Leta Tabara ikomere ishinga imizi itera imbere ikore by'ikagura byose ibishire mu ngiro. Bashimye cyane abantu bariko bakorera i Burundi kuko nzi bakora ibintu bitoroshe. Hamashimire n'intare Alexis Sinduhije atashisi kubabwira buri gihe ati muze tuje hano, muze dukore ivyo kuvuga ngo twarabanje ko hamwe, ni muze dukore ariko kijya gihugu tukure mu menyo y'ingwe. Hama nagomba ndababwire ko ntituzigera dushika kwihangiro twatangiye tutagira intamba tuzozamana. Abo bantu bacyumva mu bagomba kubaho. Icyo tugomba gukora ni ikihe? Ni iki turiko turakora? No kusigurira abarundi ko abo bantu ariko barabayovya, bariko babazimagiza. Hama reka ndababwire ahantu merereye gatoya, iyo bumvise Leta Tabara hari ikintu na gitoya iri kwiratangura gukora canke yakoze canke isubiye kuvugwa cyane nk'uko tubivuga, bahagurukana umurindi utebwa mu kwigisha abantu ko Leta Tabara y'abahutu gusa, Leta Tabara yica abatabazi. Ariko ico byo byose ko ari ukubesha. Niba abantu bariko barabivuga, niba abantu bicariye ngaho za Burayi bagakoresha amafaranga bivye igihugu kuva kera kiyoboye, bazi ko bitazohinduka, bakaguma bakoresha abo bantu babaha amafaranga ngo genda mwigisha Leta Tabara kwitabara kugira bakingire za etaje zabo bubaka hagiye Bujumbura, bubaka mu ntara zitandukanye. Bya bindi bivyo gira kinge, kuko abo bantu bamye bayobora badashaka ko leta intwari bereye ibaho, bayobora kwera bakoresheje igikenye nabo. Ariko no munsi intwaro y'imigambwe myinshi yari yaje ije CNDD-FDD nayo urabona ko itahize mu bivyo yagwaniye. Niyo mpamvu Leta Tabara yavutse kugira dukureho izo ntwaro zose zagiye zirabaho. Abo bantu rero tuzokwama tubafise, tugomba kumva ko bahari, tubagwanye dukoresheje imbaraga zitandukanye, dukoresheje inzira zitandukanye, kandi tuzobatsinda kuko umuntu wese agwanira ukuri, haranira ukuri ntikwigera gutsinda namba, birateba kuva kure ariko kugatsinda. Rero ntitugira ubwoba abatabazi, tugume ku kivi, ivyo turiko turakora tudasubira inyuma. Bera ayo magambo y'abo bantu, nta kintu na kimwe jewe ubwanje n'umuryango wanje ntazokora kugira tugwanya ntwaro. Bira abarundi basubire bavyare baheki, abarundi basubire bage kabiri ku munsi, bongere
baryame bumva ko atabwo bafise igitoro kigaruke mu Burundi. No muzi nagomba ndabumvishe ko abantu benshi kiya gihugu abantu bavundi muri ndabura butandukanye nagenda babwiza ukuri ko bababaye gusa bari batugana benshi bakubwira ati none bimeze gute mugeze ijambo ni ryarindi turahari twarake mu gihugu cy'u Burundi kandi nta kidashoboka ko igihugu cy'u Burundi tuzokibohora. Rero inkono ihira igihe mwabarundi muri mu mahanga muri ko mukora ibyo mushaka ngo ntidushike ntibishoboka. Nagomba ndababwira kandi nako ko umwasi dufise mubi atari CNDD, umwasi dufise mubi nuwo twicanye nabo bantu bicaye ngaha za Burayi, nabo bantu tugerana bagenda bamenye ivyo turiko turakora bukiye buke bakabigwanya turi kumwe nibo bantu babicana ko CNDD kubera turazi ko ari umwasi mubi nuwo tugendana n'uwo muntu yarazi ko aziko tuyigwanya kandi nawe akitwa ko agwanya CNDD ariko akatwigengereza ko tuzi ko atari byo. Acagiye Bibiliya ko Rede Tabara yisha abanyamurenge, Rede Tabara ari yahutu gusa cankwe ari y'ubwoko runaka, ariko nagomba sigure kandi ndababwire ko Rede Tabara irimwo abarundi bose amoko yose na bwa bwoko bw'abatwa bwacinije kuva kera butigera buvugwa bwiganje muri Rede Tabara bwahagurutse no mu burongozi bwa Rede Tabara burimwo. Abo bantu rero barababesha mwabavyeyi mwe muri mu Burundi n'abariho hehe bose, abo bantu barabesha abarundi. Nagenda babwire ko nta kidashoboka nta nikinanira Imana, kuko ngo hari abantu hagira Imana bizosubira inyuma. Abarundi bari inyuma yacu n'isinzi baba bari mu gisirikare, mu gipolisi no mu basendezi barimwo. Rero duhaguruke tumenye bano bantu tugenda n'abaribo, tumenye burya bunama bakora ijoro n'amanywa n'ubu baba bazinduka haraho tubamenye, hanyuma tuzoshika ku ntambwe nziza. Jewe ejo mu minsi yahera harabayihenze ko barambwira ati ingo tugende ku rugamba urunuru bambwira kuja kugwanira ikindi gihugu. Narababwiye ati uwo munsi ndababwira yego nta kibazo. Barambwira ngo n'umuryango wawe barawuha amafaranga. Uwo mutipe yanzindutse ko naramubwiye ico genda amubwira ati ndaza kuza mu gitondo tugende. Bambwiye ko yo nite munyaje ndiko ndabaha ibintu byabaye. Abo bantu bariko bashaka kudutwara aho hantu cyari kuntwara aho hantu birirwa baboregwa ijoro n'amanwa kwe ya mafaranga bariko barabaha abantu bari mu mahanga bamwe batwara kugira baraza kuduta mu bindi bihugu kugwanira ibindi bihugu kandi dufite igihugu cyacu twahagurukiye. Ivyo je narababwiye ati sawa turagenda. Cyanda mu gitondo nka saa 9 bari bashika mu muryango numva baradodoye ngo bimeze biti. Babwiye ati nabuze umuntu sigira inzu kandi ntibikunda ibintu byanje byose. Ngoke ngo rindira ngo turaguhamagara mu yandi masaha ngo uwo muntu naza ati sawa. Mugabo nariko ndakurikirana ivyo barimwe uko bambesha ko tugiye muri Rede Tabara kandi tugiye kugwanira abo bantu ico gihugu, ariko nyuma tuca tubandanya tuje i Burundi tuja gufatanya na Rede Tabara. Ariko mu nama bakoresha je nari ndabizi kandi twarazikurikirana nabo turi kumwe, nta kintu na kimwe bavuga batavuga ko Rede Tabara ari umwasi mubi, Rede Tabara ari umuhari mubi. Nyuma rero niho twahagurutse turabimenya, tutangura kubereka ko twamenye ivyo barimwo turabankira. Nyuma baratuvuye ko nabo bantu bacu bagiye batwara babesha bose baragarutse basubira mu muhari, bakatira muri izo nzira nyene basubira mu muhari wabo mu gihugu kugwanira umuhari kugwanira igihugu cabibarutse. Ubu no munsi baramenya ukuri. Rero uko tugendana nabo bantu tumenya nabo bantu ukuri turakumenya. Nta wundi muhari n'ubu ndabisubiyemwo uzobohoza kijya gihugu ndetse Rede Tabara haba namba. Rede Tabara imaze gushika ku ntambwe isi yose izi, abarundi bazi, eka n'abandi. Ubwo nkahamagarira iyo migwi ubu ntikinavugwa sinzi bagenda bafondafonda abantu bayo mabiriding ari ngaho za Bujumbura n'ahandi batanga ayo mafaranga kugira basambura ivyo batubatse, bagenda tanga kugira bubake utwo tuntu, ariko nta mazina aragaruka yabo.
bagenda bakora, hari abasigaye baramaze no gushinga utuntu twita ngo n'amaradiyo, bagahagarara kw'isunzu y'inzu bavuga Red Tabara nabi. Jewe ntibimbabaza kubivuga Red Tabara nabi. Umuntu ikintu gikomeye, ikintu kigomba kubohora abarundi, ntashobora kubura umuntu n'umwe ntibikunda. Abo basi tuzobamana, nagoma ntera integerera abatabazi bose abari abarundi bose baharutse, ntitugire ubwoba kubera abo bantu tuzokwama tubasigurira tubabwiye, nta mpamvu y'ukudutesha umwanya. Reka tukomeze ikivi cacu. Red Tabara ishinga imizi, ejo mu gitondo bazoyumva neza twasesetse ku mugaragaro, kurya abandi bariko bagenda bafata uburere ntibabufata kubera batabanje gushenga ngo bashikeyo. Kugira ufata ahantu runaka nuko ubuhamaze imyaka n'imyaka waratembereye uhazi, ashobora kumva no musi gusohoye urusase ngo wafashe, no kubanza kuhamenya. Rero urugamba ruragoye gutegura, urugamba sukuvyuka mu gitondo urota ngo igihugu ngo imyaka 10 ni myinshi, ngo mutara imyaka 10 ni myinshi gute? Ni myinshi gute iyo ubwo rugamba wotegura gutera igihugu kurwanya bajya basendede bafise igihugu, bafise imbunda, bafise buri kimwe cyose, kubagwanya utabitegura utabanje kubinjiramo ngo bicaremwo, wo bagwanya gute? Abantu rero ari kumwatesha umwanya ngo twaratevye twaragize iki. Ntabwo twatevye, inkoni hiri igihe tugira igihugu imyaka yose kandi tuzotsinda. Murakoze. Murakoze cyane komanda. Tugire igihugu kandi tucitangire, kandi imbere ya vyose n'igihugu. Urakoze rwose kubana natwe. Reka twumve habwa wihe, niko ndarisoma. Yego, habwa wihe. Yego, amaze kurikira na muzungu. Habwa wihe, turi kumwe? Habwa wihe, mwo kugurura mikro. Yego, nayuguruwe. Muranyumva? Turakumva. Murakoze cyane kumpa ijambo. Yego, ikiganiro ndagitanguye nteba, muga umwe mu bo mwariko muragiranira ikiganiro niwe yampaye invitation. Sinaheruka kumenya ibya Red Tabara, ariko ndayiri inyuma. Uko bimeze kose ndayiri inyuma, kuko ndazi ko ari resistance pour l'état et la démocratie. Nibaza ko ari uko résistance pour l'état démocratique, résistance pour l'état de droit. De droit. Ok, merci beaucoup. Hari haciye igihe hama mu mezi yahera narakurikiye Darcy ariko aravuga ku byerekeye Red Tabara ko bahagurutse bagize iki. Ndakurikira n'andi masosio media, ayandi masosio media, ndumva ibyo bavuga, ariko jewe nari mfise akangonongono kubera singuma hamwe, mba ndi mu bihugu bitandukanye, ariko abantu batuzi twakoranye kuva kera baratubaza ibya Red Tabara toujours bya Red Tabara. Jewe rero nkukubaza kuko nanjye sinarinzi aho bigeze, ariko uyu munsi wa gatandatu nagiriwe amahirwe yo kubonana nabo muri bo ahantu narindi mu rubanza, kandi n'ukuri numvise ndyohewe, numvise umutima usubiye mu nda, kuko sinobabesha twaragize sheke. Nivyo vy'ivyo mwariko muragaruka ko ari abantu baronka uburyo buvuye hirya no hino, hari n'abandi bashobora kuba baronka uburyo buvuye hirya no hino bakaba bifuza kuba bokoze ikintu, ariko ugasanga kubera atarugamba rubura perte, ugasanga bibaguye ko mwe mwabigiyemo. Nkibaza rero ko ari ivyo vy'amaperte mwagerageje kugira ngo mwevite, kandi nta rugamba rubura perte. Rero notererera sikindi, tugenda hirya no hino, twaragize amayesheke, baratubaza, dusanga bitugwa ko tukaca tuba nkamiwe. Donc on s'engage à ne pas parler n'importe quoi kuri ico kintu tukinumira, kuko je ndibuka ari inkambi imwe y'impunzi nigeze kuba mbamwo, ndagerageza gukrea ikintu selon mes capacités, kugira ngo nshobore kwankadra la jeunesse mu bintu bijanye na education, bijanye na culture,
donc pour éviter ko baja mu bintu bibi, ariko nyuma naje numva bambwira ngo tu travailles pour le MST, ngo mouvement ngo ya Alexis Nduhije, ngo turakuzi ibiki, ariko ntivyari ivyo. Je ntiyari intumbero yanje, gusa byarambabaje, byankoze ku mutima. Nk'ubu maze imyaka 9, je ndafise abantu bo mu muryango ntazi, haciye imyaka 9 tutarabonana, tuvukana amaraso. Nk'icyo rero ca numva umenga ni gisebe baje kuntoneka, nkumva ndiko ngirira neza, donc la communauté burundaise, muga nkumva nk'umuntu yadukije gutya. Abandi nkumva baranteye ngo uri kurubaka ikintu kijanye na ITF, Intware Talent Foundation, ngo nguraje, nkabona nk'abantu nyene bitirirwa magi baje kungwanya mu buryo bunka canke buriya, nkabimenya mu nyuma. Ivyo ni nakahise, ariko akahise gategura kazoza. Je shaka kuja mu vyo kuburana nabo byashitse bikaba, ariko naganda babwire mu karere ndatembera mu bihugu bitandukanye bivanye n'intumbero yanje y'ivyo ndimwe mu buzima, gushakisha kubaho nk'abandi. Icyo nshatse kuvuga niki, hari abantu benshi bavuga réellement Red Tabara existe. Wewe ko tuzi nawe wamye uri imbere, bimeze gute? Ndagira nanjye ntabyo mbona, nta muco mfise. Icyo gituma iyo mpuye n'abantu mvuga ati mumpe umuco kuri ibi, donc ils se réservent, ntibashobora kuvuga la réalité en soi. Nta numwe ambwira réalité. Hama iyo muri ko muravuga ngo uburyo guterera, nivyo nta rugamba rutagira uburyo, kuko ikintu cyose n'amafaranga. Ariko ngarutse mu kahise k'ivyo twarimo za 2012 gushika 2014, ndibuka Pacifique niho yabivuze neza, twari kuri Avenue du Larche, yaravuze ati ntibazobahende n'abo banyepolitike bose mukurikira inyuma. Nta muganga utagira sponsorship, nta muganga utagira icyo ukwereka ko gufashije kugira ngo nawe ushobore gukomera mu mugamba. Ariko ibyo byose nkacanza mu ma conférence de presse twagirishwa na n'umuyobozi Alexis Nduhije, yaravuga ati nta genzo kwigera ndabaha amafaranga, nanje CNDD-FDD yaranguze, ariko narabyanse kuko iri kwirarenganya abarundi. Ivyo nabyumva mu ma conférence de presse, niho nabandi tukaca tugendera muri ivyo bintu. Rero kata muntu yongura ku mafaranga bidashoboka, je ndihabwa wihe, ntiwongura, ntibishoboka. Jewe akaranga mutima nimba ari iyo ideologie narabona kari nziza, narayisomye, ariko ubunye je suis sûr et certain nta hantu woyirondera ngo ufe kubona ideologie ya MST. Ntiducange rero ibintu bya Red Tabara na MST. Hari abantu mu nkambi y'impunzi ahantu narindi ntashatse kuvuga, harinjira nko muri restaurant, wagize Imana, wagiriwe ubwo buntu, wagiriwe ibakwe yo kugira ngo ushobore gufungura nko muri restaurant, ukabona nk'abana nyene bavuye ku ishuri, ukaza wumva bavuze ngo abasivile mwese soka. Ariko nkakunda igihugu kiraho, nama numva ngo siasa mbere, ngo siraha nyuma. Icyo kintu rero abarundi ntibarakimenya, usanga baravuga bakavuga n'ibintu bitaraba, ugasanga icyo kintu kikadusubiza inyuma buri gihe. Nkagaruka rero kuri komanda canke Odile, ibintu bari bahejeje kuvuga. Atari abantu usanga batumva ibintu kumwe, ugasanga ntiyumva ko Red Tabara iriho canke ishaka kudusubiza inyuma, ugasanga kubera bwa buryo baronka canke kwa kuntu bayoboye igihugu kuva kera, baba mu makungu ibiki. Yego nabo nyene turabakeneye, muga ndabiza ahantu hose vyarashitse ngaha mu karere, nagiye ndabisanga ico kibazo kiriho. Hari n'ahantu nagiye barambwiye ngo il y aura donc le retour du troisième, sinzi ngene babivuga, troisième pouvoir ya Buyoya, sintinya kumuvuga Buyoya, azogaruka ibiki n'ibindi. Abagira ati basha ibintu byo kuri Buyoya je sindabibona, kujya mwanya muvuga amatemwanyaje, reka genda udurire ko genda dudurira, ntavyo mbona, kubera ko je hano nagiye nyura nabonye ko abahutu n'abatutsi n'abatwa bose bahunze ikintu kimwe.
abatahunze ubwoba bahunze inzara, abatahunze inzara bahunze ibyo babona by'ukuri, kandi nabajya muvuga ngo bahunze inzara canke ngo uruzuba, nabo nyene barafise le passé yabaye muzantega amarangara, barafise iki. Donc ibintu vya regionalisme à part, ahubwo abarundi ni igiki twokora tugasenyera ku mugozi umwe, ntihabeho ibintu vy'intara. Je hariho abantu bavumbuye bambwira ati, hari ahantu nigeze kuvuga ijambo isinzi ry'abantu riravuga ati uku nuku nuku Fabrice n'ukuri wagerageje, none wowe uri umunyabujumbura, mbwira nko kuki uzana ngo uri umunyabujumbura, ivyo ni biki? Abandi bibaza ngo mva mu ntara ya Bururi, ivyo ni biki? Ntacyo bivuze, dukwiye kuja hamwe. Abandi bakambwira ngo none ngo eske ngo le leader en soi ngo avahe ngo imwaro ngo ava ngo he ngo none ngo ine pa hutu, none nta muntu avuga ukuri, nta mututsi avuga ukuri, nta mutwe avuga ukuri. Ivyo byose ni ibintu byagiye bidusubiza inyuma, biradutera igisebe. Ivyo intumbero yatuzanye ntibe yayindi, turatatana. Nk'ubu jewe ndaza ari abantu benshi bari mu bihugu bitandukanye bama bambaza Fabrice, no nkiri muri ivyo. Jewe ndiko ndondera kubaho ku munsi nk'abandi, ivyo apa kuko by'ukuri nimba mukeneye amafaranga 500 igihumbi cy'intererano, ara ama association mwagiye mukreya menshi, ama association twagiye dukreya menshi, muga mu nyuma bikazana ibintu by'inzankana. Aho nari mperereye jewe rero bambwiza ukuri kuri terrain, abo bantu bariho. Je nararyohewe numvise umuntu witwa Darcy, nta muntu ambwira ngo rondera amakuru gira uko, nkababara n'abandi bashobora kubona nifatiye nk'ifoto nk'ahantu kandi telefone ari yanje bakambwira ngo ukorera ikinyamakuru iki. None twese dukora bimwe, ngira ndababaza, dukora bimwe? Ntidukora bimwe. Ariko hari ibintu bibabaza umuntu, uraje kunoneka amaze imyaka 9 arige usanga umaze n'itandatu ntaho nyora mu gihugu canje, je peut-être ni foto ya souvenir, ukaza ukambwira nk'igenda, rirambabaza, rirankora ku mutima. Nkorera ikinyamakuru iki? None mukorera ibinyamakuru, eske ni vyiza kugira ngo mu expose? No, hari ibintu mushobora gukora mugabo d'une façon iri yo kwihisha, mugabo tukumva ibintu ngene mwabisize habona. Jewe rero muze kurejema Fabi. Yego, reka rero ngira icyo mvuze. Nashaka mugaruke aho twatanguriye fondation y'ibi bintu byose, nimwahagaruka kuko nanjye naratoye akanenge abantu twagiye dukorana benshi. Uti gute? Byari ibintu nabonye muri 2015, bari bibaza ko ari bimwe by'amajya. Itariki 8 z'ukwa 3 2014 twararashwe tuzira ukuri. Ariko ndibuka Alexis Nduhije yaravuze ati ne versez pas du sang ku bapolisi twari twafashe, ne versez pas du sang. Ariko ari umupolisi yamuburiye ati bakeneye umutwe wawe. Turamubwira ahubwo hunga, aravuga no, il faut que je me donne. Ivyo ni ibintu byabaye live mbona, il faut que je me donne. Odile niho yarari namubona. Rero nabandi ntashatse kuvuga amazina twari kumwe, narababonye. Turamubwira ati wo yahunga, bakeneye umutwe wawe biki n'ibiki. Ati baratwumvira arahunga, kandi ahejeje kurivura iki abapolisi 3. So nitugaruke ngaha rero, icyo nshatse kuvuga ni iki, kandi abivuze sinkaze cyane sinkiziki. Hari ibintu by'inzego zagiye ziboneka kubw'amafaranga, bana b'abaporona, nanjye wacu twarabaporona, ariko je sinigeze mba umuporona. Je papa yari umusirikare, ugasi nigeze mba umusirikare, ariko kuri kose narakubona. Je bagaza irijiwe lo basketball ndi ruhande yiwe, uyo ya irijiwe lo football ndi ruhande yiwe, kuri kose narakubona mugana ari umwana. Icyo se kubabwira rero mwega barundi, twega barundi, ikintu kitahari nukuri. Ari ibintu nagiye mbona 2015, nkabona abantu baza bavuga mu Kinyarwanda kudusimbura, batura donc baduhamplaça. Nkabona abantu baje nyene tukumva ngo yayoboye iki, kubera iki bari bibaza ko ari gihe cyamajya kigeze, inyuma ya cyagiye cya coalition. Ikibiri cyagiye cy'ikibiri, bijya bintu byagiye biba mu nyuma, murazi ko ari byo byo byarabasubije inyuma cyangwa nabyo muzi. Hari ibintu twagiye tubona twege tutagihamagwa,
tukabona ni ibintu nyene by'ubudumbidumbi kubera iki abafise amafaranga bashiramwo amakontribution amafaranga menshi n'ubu muri ko muvuga ikibazo rero c'intererano. Faites attention, n'ubu ndabisubiyemo, faites attention. Nimba mukereye intererano suko Burundi Dynamique mwarubatse mwarabonye abantu b'abaporona ingene bagiye bigenda uko kuri mwanka kuvuga nuko jyaho nari mperereye mu kambi haravutse ibibazo bya regionalisme vyatumye Red Tabara subira inyuma. So nimba byarashitse rero eta major igahinduka ni vyiza ni kugira abakosore bajya vyananiye mugasuku cyuvuga ngo urabinyoha kuko nta rubanza rubura nta rugamba rubura perte. Ico cyatse kuvuga ni iki rero n'ubu byose birashoboka genda bateye intege umuntu wese ku gatwe kiwe mugani mbari yo ntererano mutwereka hijya kandi bijya muvuga ngo les journalistes ngo les médias mushike kuri terrain bijya muvuga ngo hari abajeje ngo politique nabo nyene bashike kuri terrain bagenda kuramutsa abo bantu bemeye kwitanga Koreame bemeye kwitanga bagiye kuba simvuga barobere bagiye kuba igisirikare kizoramplace igisirikare cy'u Burundi. Erega ari ibintu mutavuga hari ibintu mutavuga byagiye biba twege tubona mu maso mu yandi gucya turi kuri terrain. Kwita umuntu ngo umusivile kuko wagiriye ubuntu bwo kujya ku ishuri kintu kuvuga iki wagiye ku ishuri mpamagara ndagutemberere turamukanye petetre nzomenya ati neraronga ikisabuni yagiya mugango ndayigutererere uri ngaha mu muji uri mu muji wa Kenya uri mu muji wa Kampala ngo ndaguterere gute ko tutabonye aho yajya aya mbere twahora duterera ntitwabonye aho yajya. Ubu rero muriko muravuga ikibazo cy'abanyeshuri nivyo Petestre mushobora kuvuga uti Fabrice kwavugana umutima mubi aracyari umusore ntazi ingene bivuna kuvyara abana kurungika ku ishuri nivyo ko tumenya akaranga umuco abana tukabatoza ni vyiza ivyo ni vyiza ntawo vyanka ni vyiza ariko ari abantu bagiye umve abonye na telefone yawe umutelefone kandi waruzi ko ari umuntu mwahora muvugana nimba bayibaza ngo nukumusaba cyangwa iki ntavyonzi kandi waruzi ko yari umuntu wawe ariwe yotumye muganira kumwe kwa kera mwahora muganira. Ikintu rero cya Red Tabara si ikintu cyo gukinisha. Je hari igihugu nahoramo hari n'igihugu ndi mu Burundi barambaza benshi ariko ndababwira Fabrice shika ku musozo Fabrice shika ku musozo kugira duhe n'ijambo n'abandi. Ntarandiriye rero icyo nashatse kuvuga umunsi muzomenya abantu batanguje mobilisation muri 2009 kuduga gushika 2014 mugasubira mukabahuza mukabahamagara mu mico itandukanye mu bihugu bitandukanye nta Canada izobakanga nta Amerika izobakanga nta diaspora izabakanga. Muri ico gihe ibintu bizosubira gukomera mwege mwibagiye ya ntango nico muhora abayobozi bose guhera n'ubwo ko navuze mu izina ico kintu ndakibahora. Donc mwararonse opportunité muragenda abana bariga hanze abandi murabasiga muga mwibagira ba bantu batangura mobilisation kugira ngo mwege mumenyekane. Umunsi mwabibutse mukabahamagara apa bimwe muvuga ngo muri mu maserire iki ni ya maserire twama tubona nawe muri aya maserire abantu barimo ni bangaye bashika kuri te ni bangaye ego nibaza ko icyo rero ndagira ndabaye directive mugerageze muje muri ya mariste ya kera ntara tankiki muje muri ya mariste ya kera mureke ibintu by'amoko mureke ibintu byo gushira imbere kujya rafise. Muri 2015 hagiye kuboneka abantu bafise baje imbere twege tuba abantu batawe kure ukamenga nituzwi twahereye ku bunyumba 10 ku chef de quartier gushika muri mairie abandi bahereye mu makominare mu ntara baraduga bagera mu ma province bajya bose mwarabibagiranye. Ivyo rero cyo nashaka kubabwira nimwe abakoranye nimba mwahora muri 200 muri Red Tabara muzobijana ari abantu bagiye kwikorera ubuzi busanzwe ariko iyo batubonye batubaza ati erega tuzi wewe wadutaye mu muriro
ntituzowuvamo. Erega turakora tukaronka uburyo ariko dusanga Fabri turiko turabifatisha ba bantu b'i Burundi. Fabri iki kiganiro murakigize gwanya ariko ukuntu Oya siko ntitugikize reka oya gutya. reka twibutse Tuzi yuko rede tabara aho umwe wese yavuye. azaronka umwanya wiwe umwe wese Yego azaronka umwanya reka wiwe basi akavuga sozere ariko reka urumva namwe sozere. mwaronse umwanya Mbabarira munini gato sozere. Mbabarira gato ego sozere. Fabrice nukuri byose yabigize Tanganyika byanshanze kabisa. Yohana Oya Fabri mbabarira nukuri bitegezwa kuba cyanga. ego Bitegezwa kuba cyanga. umva Fabri reka ndakwereka ikintu kimwe siko ngira ndaguhe umunota kugira ngo ushite kuko Yego. utubariye byinshi Eh, kandi ejo ndashima ko waje muri space wumva nta nizo wari uzi ahubwo ndanagutumiye Jane maze nibaza hafi amezi 2 canke 3 imisi yose nsimba kuwa gatandatu umwe hanyuma uwa gatandatu wundi guno munsi nkaza nkagira kino kiganiro tuba turiko tuyaga kuri leta abantu bumva nagushiremo ngaha muri commentaire hariho link yitwa twiyubake barundi iri kuri YouTube ibiganiro twagiye tugira ushobora kubisangaho ndaguhamagariye ugende ubyumvirize ariko Fabi umva ijambo dukomeze twisangira ikiganiro ntukigire kwawe basi mu munota umwe basi. Sibyo umunota umugizwe n'amasegonde 60. Ndabasaba iki? Muremeye ko ari Darcy wenyine azovuga, muremeye ko ari Bob Rukurika wenyine azovuga, ko ari Maggie Marguerite, ko mwanka ko tuvugaho mugwaye, ko ari Maggie Marguerite wenyine azovuga, ko ari sinzi muvuma iyihe. Gerageza nimba hari abantu bagiye batera imbere bahera mu bantu bato batazwi bagatangura kumva amazina yabo, mwege mukaba nimero mukibagiranwa kandi ari mwe muriko muradirija babandi, ariko Prince bazokuma bumva aya mazina yanyu. Nukuri CNDD-FDD ntaho muzoyishira, izoguma ikomeye. Gerageza mwubake urundi gwaruka. Je nararyohewe numvise Darcy ari imbere. Tugira amahoro ndahejeje, murakoze. Ego murakoze Fabrice mwafashe n'umwanya muravuga n'ibitari bikeyi. Ikindyoheye Fabrice nuko muje muriko muraronka amakuru ya leta bara mwaheruka kera mwahora muyaronka hanyuma ubu rero muriko murayaronka kandi je ndashaka Fabrice uronka amakuru yo muri 2025 umenye ati ibintu bigeze he uru rugamba abarundi bahagurutse bagomba guhabuza intwaro ibereye i Burundi si ikintu ukora ngo umunsi umwe ukwezi kumwe ngo bice bikunda nibisanzwe yuko haba no gukingira n'amasite nuko ntaza abantu baba muri ibi udashobora gukingira uzoza ubibona abantu babo mu 93 mu 88 mumenye ugo rugamba muwe muraruhagarika mugende patiemment ndabibasabye. Ego urakoze cyane wakoze gushikiriza iciyumviro cawe hanyuma nkuko nariko ndakubarira ugenda ukurikire wumvirize ibiganiro twagiye tuvuga ugere mise à jour kugira ngo umenye iki ibintu bimeze gute muri 2025 mbega uwo mwanya wose utari kuronka amakuru hariko hariki ivyo ni ibintu twagiye tugaruka ko mbega ni ibibazo ibihe vyagiye bihura uzokumva mu biganiro twagize abantu batari bake bamaze kuvuga turamaze kuronka abantu baje bava mu bagwanyi bakatuvugisha turamaze gucishamwo n'ibiganiro Darcy ariko uravuga kuri benshi batamumenye niwe abazwa leta bara nibaza ko ari kuvuga Bayaga Don Darcy eko niwe ayobora abasirikare bo mu mugwi wa leta bara yaranaturundikiye mu minsi heze undi yitwa Kamarade nabongira bariko baratwumva araza baratubarira ibitari bikeyi ushobora kuba wumvise ikiganiro n'umusi kandi birananyoheye ngire ko nibutsa n'abantu muri ko murakurikira bino biganiro iki nico gituma tubabarira ati bishikane kure bisangize abagenzi banyu inshuti hariho abantu baronse amakuru kera hanyuma bagahagarara kuyaronka hariho abandi bantu baronse amakuru bakaronka amakuru atariyo bonyene bakihagarika kuyarondera hari ibintu byinshi byagiye biba iyo bavuze ngo bacemo ntibabona ico kintu kirakora nimba hari ikintu dushobora guhokonesa CNDD-FDD ico kintu iragifisemo ubwenge no guconganisha abantu yagiye iconganisha abantu kutari bikariko Darcy abambe Fabrice ndaguhaye icizere ugende umenye urondera amakuru hajya wahora uyarondera ubabaze uti niyo mukiri nibakubarira ati siyo tukiri ntaba ari bo bakwigisha aho bigeze uno munsi ahubwo wowe ugende urondere abari uno munsi bakubarire uko bintu bimeze abaguha amakuru yo muri 2025
kugira ngo unamenye niwahura n'abandi bakubarira ibitari byo uvyumve ariko uzukuri. Wakoze rero Fabrice kuza mu kiganiro, reka tubandanye twumva n'abandi. Umengo uwakurikira yari muzungu ariko bantu kino kiganiro nama ndagitangura mvuga nti kiza kumara umwanya mutoya ariko kikaba kirekire, ariko nibisanzwe tukigira rimwe mu ndwi zibiri. Ibintu abantu tugahana ijambo, kuko objectif ya kino kiganiro nuko twigishanya, nuko twugururana amaso, tugatanga amakuru, hanyuma tukakangurana, tugacanirana akabuji. Ivyo rero nibaza yuko iyo biramutse bitwaye umwanya munininya nta kibi kirimwo. Nuko rero muzungu, ndabona wari waduze nk'umuspeaker, niwe wari ukurikira, urashobora gufata ijambo. Ya, merci dada Ndondeza, nishimiye kuba ndahangaha. Vraiment nibwo bwa mbere nakurikirana none ikiganiro kuri Reditabara numvaga uburyo bumwe cyangwa ubundi yenda biri butume nambaza ibibazo nka bibiri gusa ndabonye ko twese turafite cicatrices z'ibihe, inkovu z'ibihe hariya mu biyaga bigari. Biragoye, abahutu barafata ingoma, abatutsi bakatabaza, abatutsi bafata ingoma, abahutu bagatabaza. Sinzi ibiyaga bigari wagira ngo bahahambye umusazi cyangwa umurozi, ntawe umenye uko bigenda, ariko byose biba bifite umuzi, bifite inkomoko, abantu bashize hamwe nk'uko natangiye mbyumva uburyo njye ntabibonagamo. Abantu bashobora gushyira hamwe bakasenyera umugozi umwe. Ikibazo cyanjye nagiraga, nubwo ibyinshi mwabivuze kuko naduze nananiwe guhita nsubira hasi, ariko basa n'ababikomojeho. To be honest, nari nzi ko Reditabara amazi ya mbere nyumva numvaga ko asa ari nk'iy'abatutsi, niyo mpamvu nanditse no muri comments ndabaza se Reditabara ni kimwe na M23, parti politique militaire yajyamo uwo ari we wese? Byiza hano mwagiye mubisobanura ko irimo aba n'aba. Mema question ni imwe, niba ari ukubesha ari ukuri, ntabyo nzi, nanjye ndi mu buhungiro, izo nkovu zibenda zifite. Ese koko Reditabara iharanira ukwishyira ukizana? Meme red ubwayo nari nzi ko ari couleur rouge nari nzi ko ari red color gusa, naho numvishe ko ari état de droit, ibintu nk'ibyo. Résistance pour un état de droit. Résistance pour un état de droit. Sawa. Ese koko nibyo Reditabara ishaka kwishyira kwizana, kwisanga kwa buri muntu wese yisange, abeho neza, niyo njya numva yisha Abanyamurenge mu Sud Kivu? Ese koko Abanyamurenge baba babivuga, baba babesha? Byaba se byarabayeho? Icyo nicyo kibazo ko ndashaka kubaza. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ndashaka kubaza, nkurikije iyo état de droit, deja namaze kuba convaincu ko irimo amoko yose, ese iyo état de droit yanyu mwebwe yatakariye he? Turafite ibibazo twese by'ubukoroni, katwe iwacu Kongo, ndi umukongomani, navuga ko yatakariye kuri Mobutu. Buriya Mobutu yari afite kuba yatunganya ibintu nangwa akabyica, rero niwe wabijambije hamwe. Nkavuga mwebwe yatakariye he? Niba Dede menya imaze imyaka 20 nangwa 30, right? Abari kujaho ubu iri pareke hari abandi hirya yabo bo ngabo, mwebwe yatakariye. Merci. Iyo état de droit yanyu yatakariye mwebwe, niba ari ikiganiro cya Salankin Ntanzigo, aho niho nashaka kubaza, kuko ndabizi politiki igira yayo. Wari umwanzi uyu munsi aba umukunzi, wari umukunzi ejo akaba umwanzi. Ndashaka menye se iyo Reditabara ishinjwa ko yishe, ivuga ko yishe Abanyamurenge, kuko Ndondeza ndamuzi afana, dufasha kumva M23 yumva ibyayo, twese natwe iwacu Kongo hari abayumva, hari n'abatayumva. Ibyo ni nabyo byaba ari na byiza cyanjye ko parti politico militaire yagitandukanywa n'ubwoko, igatandukanywa n'idini, igatandukanywa na famille. Ibyo byo byaba ari byiza kurusha. Nako ngako nibyo ngibyo ndashaka kubaza. Hari bashuti twaganiraga ku ruhande, ariko wenda sinabakonvenki cyangwa se kuko namanitse navuga ka nishimamiye mbibaze. Murakoze, Ndondeza niba ndatinze, ndakoze.
ego murakoze cyane muzungu no kuri ku bibazo mubajije. Ndanashimye nuko mwafashe n'ijambo, kandi ndanashimye ikintu ushimye cyane ni uko mwamaze umwanya mukumviriza kandi muratweretse yuko mwariko murumviriza pe. Mwavyumvise kugira mwabitahuye, uko mubivuza mwabitahuye niko biri. Leta bara si umuhari urimwo abatutsi, si umuhari urimwo abahutu gusa, ni umuhari w'abarundi batahuye ibibazo vy'Uburundi bakavuga bati hari ikibazo nyamukuru, ibindi vyose bikomokako. Ni ikibazo co kutagira igihugu kirimwo amategeko, kirimwo intwaro ibereye kandi kingira abarundi bose. Mu gihugu kimeze gutyoye bo baratahuye yuko ariho haza kuzaho bamwe baza bicwa kubera ari abatutsi, abandi bakicwa kubera ari abahutu, abandi bakibwa, abandi bakangazwa, byose ari aho biva. Baravuga bati tuteza kuguhabuza etat de droit. Kandi nta nkeka nta kurya wabivuze ati ndatahura urugamba abandi b'abakongomani muri East numva tuvuga ururimi rumwe, nabo nyene bavuga bati turakeneye igihugu kirimwo amategeko gikingira abantu ntihagire ababa bariko barahunga.